Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai hăng abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, gleh mă bruă, laih anŭn rĭm phung sang Ơi Adai, ƀiădah anŭn rĭm djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai laih anŭn tơlơi rơngot hning kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, tơlơi gleh glar, tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng pơngot, laih anŭn kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, laih anŭn tơlơi čang rơmang. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ kâo, wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ih mông anai, hơget lĕ tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta? Ƀiădah ta nao pơ hmua, laih pơiă ayŏng, ta dŏ pơ sang, laih ta pơngot pơngañ, yua kơ ƀu hmâo sa huă ñăm ƀơ̆ng. Laih anŭn tui anŭn dơ̆ng, laih anŭn ta pơmĭn nao kơtĭng gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ta kiăng jơnum, laih hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, samơ̆ ƀing phung Yuan klin, Yuan aroh ñu ƀu brơi ôh ta met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ta dŏ čang rơmang, ƀing dŏ pơ čar Mi, čar Prăng, wơ̆t hăng čar Canada, čar Finland, wơ̆t hăng ñu ƀu khăp ôh kơ ta met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn biă mă ta rơngot hning biă mă met wa ayŏng adơi. Wơ̆t abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ ta nao ƀu hmâo pô hlơi ñu kiăng tuah tŭ laih pŭ mă kơ ƀing ta ôh, kơnơ̆ng pơdjơ̆ pơsao laih kơnơ̆ng pơngă tơdruă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t ƀing ih mông anai, wơ̆t hăng lăm dŏ čar tơpơngư, gah čar Kur, wơ̆t hăng čar Việt Nam, wơ̆t hăng čar Thái, čar Kur, hăng čar phara phara dơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh laih ƀing pô ayŏng tha, laih ƀing djă akŏ sang Ơi Adai, klah kơnung pha djuai, laih mă bruă pô anai, mă bruă pô adih, laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Yua hơget lĕ dŏ sui thun yun blan, yua hơget lĕ dŏ mă bruă hơget ka ƀu hmâo. Tui anŭn mơ̆n mông anai ta rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta thâo krăn Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ƀing ta rơbat kơjăp met wa ayŏng adơi hŏ. Anăm lui ôh, laih anăm lui ôh tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta. Iâu laĭ bĕ tơdruă, iâu laĭ brơi bĕ kiăng rơbat kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta nao pơ anăp adih. Anăm tah tai klaih pran, anăm huĭ ôh, đai ôh, ơ met wa ayŏng adơi. Kơjăp bĕ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, laih ta kiăng rơbat nao hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai, laih ta kiăng mă tơlơi phiăn, tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai ban amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Puh đaŏ tơlơi kơnăm mơmŏt, laih mă đuaĭ tơlơi ƀu thâo pho, laih brơi Ơi Adai ñu pha brơi tơlơi kơhnâo kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai tơdah ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo, brơi ƀing ih kĕ pĭ đĭ tai, brơi iâu laĭ kơ Ơi Adai kơjăp tui nao pơ anăp adih. Yua kơ Ơi Adai brơi laih anŭn tơlơi rŭng răng giăm či truh pơ anăp adih, samơ̆ ta ƀu thâo hăng hơget tơlơi truh kơ pơ anăp adih. Yua tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta čang rơmang, laih iâu laĭ kơ Ơi Adai kơjăp tui nao pơ anăp adih, bruă tui anŭn ta kiăng ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah, abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih, djŏp anih anŏ ta kiăng čang rơmang, laih bruă ta ngă, samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui, samơ̆ Ơi Adai ñu lăng thâo krăn, laih anŭn pran jua kơ ƀing ta kiăng ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, pă anih anŏ ta dŏ, anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, anăm wơr ôh tơlơi iâu laĭ rơkâo kwưh kơ Ơi Adai, anăm wơr ôh hăng abih bang bruă ta ngă kơ Ơi Adai abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn dơ̆ng ih hia bĕ hăng anăp Ơi Adai, yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơi Adai laĭ duah či hmâo, rơkâo či ƀuh, khŏk pơmăng, jrăng či pŏk brơi. Djơ̆ mă ană duah ƀañ tơpŭng, brơi pơtâo, djơ̆ ană rơkâo kơkan, brơi kơla. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah, tui anŭn mơ̆n ta ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ta dŏ hia, ta dŏ rơngot hning, ta dŏ blŏng pơngot, ƀiădah bơnai lui rơkơi, rơkơi lui bơnai, ƀiădah amĭ ama lui ană, laih ană lui amĭ ama. Yua kơ đuaĭ Yuan tŭ juă ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua kơ đuaĭ Yuan klin ngă anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta kơjăp tui hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai ta či hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Mơ̆ng pơhiăp kơ Ơi Adai ta či hmâo tơlơi rơđah pơ anăp adih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta hmâo ƀuh laih đơ đam anih anŏ lŏn čar ră anai dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, laih kơtang kơjăp tui anăn Khua Yang Yêsu, laih anŭn pơlom pran jua kơ ƀing ta hăng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn mơ̆n, hăng hơget hăng tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta đuaĭ nao pơ čar ta čơngao, ta kiăng hrăm hăng tơlơi kơhnâo arăng, ta kiăng ƀuh rơđah laih kơ abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n sa hrơi tơdơi ta či pŏt glaĭ anih anŏ, anih hmua hla đang kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ laih djŏp tring trang či wơ̆t glaĭ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah, mông anai kơ abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ih, čơjăk hrơi dơ̆ng, laih asơi huă ƀu hmâo, ia mơñum ƀu hmâo, laih anŭn ană hia kuai kuañ, laih anŭn abih bang dram gơnam kơ ƀing ta kŏn ta hmâo met wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi ta gir laih tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai, brơi ta tơkŭp krŭm čung sang anŏ kơ ƀing ta, kơjăp tui tơlơi hơdip hơdip kơ ƀing ta nao pơ anăp, abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t hăng ƀing ih ră anai dŏ ƀlŏng pơngăt, dŏ mơmĭn, laih anŭn dŏ nao pơ anăp tih hơget ta či nao, hơget ta či ngă, laih hơget ta či mă, mă mơ̆ng tui hlom. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, ơ met wa ayŏng adơi, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh hăng tui tơlơi ta pơmĭn, ƀu djơ̆ ôh tui hăng tơlơi kiăng, yua hơget lĕ, yua asar ta khăp, samơ̆ bruă ta ngă ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơdah ta rơbat tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, samơ̆ gah pơhiăp tơlơi Ơi Adai kơtraŏ hloh hăng tơlơi pơhiăp gah asar. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta thâo krăn laih met wa ayŏng adơi ah. Hăng tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn tơdah ta grong tin Ơi Adai, Ơi Adai ƀu lui raih kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ih. Mông anai ta đaŏ kơ Ơi Adai ta rơmon pa, ta tơña ư, laih anŭn ta hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ tơlơi anŭn lĕ, yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơi Adai lĕ sĭ bĕ abih dram gơnam kơ ih pơyơr bĕ kơ mơnuih ƀun rin. Samơ̆ tơnap mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ih hmâo sa prăk ih pơyơr kơ ƀing mơnuih ƀun rin tơnap biă mă. Yua hơget lĕ, yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ih pô wơ̆t kâo pô, laih mơnơ̆ng hơget ta či ƀơ̆ng, laih bruă hơget ta ngă, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih ƀu kiăng mă mơ̆ng tui hlom, laih ƀu kiăng mă hiam klă, laih anŭn tơlơi bơngač, tơlơi mơak, tơlơi anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ta ĕp tơlơi hiam, tơnap biă mă, ĕp tơlơi sat, tañ biă mă. Laih tui anŭn mơ̆n, amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơdah ta ƀu tui gưt kơ Ơi Adai, mơ̆ng biă mă, tơdah ta tui gưt kơ Ơi Adai, tơnap biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Pô hlơi thâo hluh kơ Ơi Adai, ñu thâo krăn kơ Ơi Adai hmâo sĭt. Pô hlơi ƀu thâo hluh kơ Ơi Adai, tui anŭn mơ̆n, tơlơi thâo hluh kơ ñu ƀu thâo krăn sĭt ôh Ơi Adai hmâo biă, ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t lăng kơ abih bang tơlơi đaŏ kơjăp pran jua kơ ƀing ta. Lu mơnuih ñu kiăng laih anŭn đaŏ kơ Ơi Adai kiăng ƀuh Ơi Adai hơnai. Laih anŭn kiăng hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, laih Ơi Adai pơyơr samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ ñu ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu khăp kơ ta, samơ̆ Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta angĭn sa jua kơnăm ƀơ̆ng huă, djăp anih anŏk, djăp tring trang, djăp tar ƀar lŏn tơnah, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi tơdah ta ƀuh hăng tơlơi anŭn, brơi ƀing ta gir run, brơi ƀing ta rơbat nao hăng tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai djăp anih anŏk. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă ta ngă, laih tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă ƀing ta rơbat nao hơčrăn, samơ̆ brơi ƀing ta gum gôp laih mă bruă kơjăp tui hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Djơ̆ mă, Khua Yang Yêsu ƀiădah Ơi Adai ñu ƀuăn ƀing ta, tơdah ta tuah ƀañ tơpŭng, djơ̆ mă ñu brơi kơ pơtâo, tơdah ta rơkâo kơ akan, wơ̆t rơkâo kơ asơi huă ñăm ƀơ̆ng, djơ̆ ñu brơi kơ ala, ƀiădah mơnơ̆ng hơget ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu ƀu khăp kơ ta, khăp biă mă, tơl ñu hia brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh kơ Ơi Adai, pơpă Ơi Adai ñu dŏ. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră pơthâo brơi hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ta. Ơi Adai lăm pran jua kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Ơi Adai dŏ jĕ kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, kâo laĭ tui anŭn lĕ. Ih khăp pô hlơi, ƀiădah ih tui djru pô hlơi. Mông anŭn Ơi Adai ñu pŏk pran jua kơ ƀing ih, kiăng khăp, kiăng pap, laih mă bruă kiăng djơ̆ tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t kơ ƀing ih ră anai. Ƀiădah amăng djă djăk hrơi dŏng anai, jing lu tơlơi rơngot, tơlơi ƀlŏng pơngăt, ƀiădah anŭn tơlơi djŭ djuăm tơm wă, samơ̆ kâo kiăng pơtă nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, gir iâu laĭ kơ Ơi Adai, anăm lui raih ôh Ơi Adai ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn kâo thâo ƀing ta rơngot samơ̆ ta pioh kơ Ơi Adai abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah djăp anih anŏk laih mông anai kâo čang rơmang kơ ƀing ta thâo hluh pơhiăp kơ Ơi Adai, kiăng rơbat djơ̆, rơbat hiam, rơbat nao črăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, wơ̆t kâo, wơ̆t abih bang ƀing ta, wơ̆t ƀing ih, lu tu lu wơ̆t, samơ̆ rơbuh ta tơgŭ dơ̆ng, laih anŭn rơbat hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Djơ̆ hă ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu thâo krăn, ơ met wa ayŏng adơi. Anăm hmư̆ ôh tring trang, anăm hmư̆ ôh ană mơnuih ñu hiăp kơ ƀing ta tui anai tui adih. Samơ̆ ta thâo krăn kơ Ơi Adai anăm huĭ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă kơ ƀing ta, ta čang rơmang, yua ta kơ sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kâo, tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơdŏng hiăp kâo mơak hloh dơ̆ng, brơi ƀing ih gir đăng ký, laih chia sẻ nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai hrup anŭn mơ̆n, tơlơi pơdah kơ kâo ră anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t tơlơi truh phrâo hiam, ƀiădah hăng tơlơi truh ană čar pai kơ ƀing ta dŏ lăm čar mơ̆, wơ̆t hăng čar pă pă kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ phung djuai ania, brơi kơ phung met wa ayŏng adơi ta thâo hluh. Mông anai hơ̆k mơak ƀơi hrơi anai met wa sa wơ̆t dơ̆ng truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Bơni lu ƀing ih hmâo krăp lăng.